Seriously, mae o fyny ers hynna di tro heddiw. Mae jyst yn gymaint o hard work. Clywed. So yeah, dwi'n exhausted. Ie, Tom, roi dillad o'r yn hogyn da. Dros y misoedd diwetha, dwi wedi bod yn treulio amser ym Mhenrhyn Deidraeth gyda Leian Roberts a'i mab awtistig, Tom Ellis-Jones. Tom, ti fan hyn ta? Mae Leian am ddangos y reality o fod yn rhiant i blentyn awtistig, yr heriau dyddiol, y frwydr am gefnogaeth, a'r pryderon am y dyfodol. Ti'n troi dy gefn am 5 munud, a mae hyn yn digwydd. Tyd, na ni, 1, 2... Mae Tom yn 10 oed ac yn ddieiriau, sy'n golygu bod e ddim yn cyfathrebu drwy siarad. Gorgeous. Yn dweud? O'n i'n newid ta? Be ti'n ffeindio fo Tom, pryd oedden ni'n dechrau newid o, mae o wastad yn codi ac yn gorfod mynd i ffwrdd. Tom Ellis, tyd yn dy flaen yn ionyn. Not prysur heddiw. A chydag Owi, brawd Tom, yw baratoi ar gyfer ysgol hefyd. O, lle mae Tom mynd wan? Mae'n her i Leian gadw llygad ar Tom gydol y bore. O, Tom, paid â thing wan, mosi. Paid â sych... Mae eisiau sana newydd wan. Mae rhaid hwn ar Tom fatha rhoi sgidiau yna fo. Mae mor bwysig fatha... Mae o'n ren, so wneud o ddim ddenig i ffwrdd. Wpsies, tita. Ysgol am ni. Ysgol amdani. Car mam. O, mae yn wyntog gyfyd. Yn ôl ystadegau Llywodraeth Cymru, mae awtistiaeth yn effeithio ar 1 ym mhob 100 o bobl. Mae'n anabledd datblygiadol gydol oes sy'n effeithio ar sut mae rhywun yn cyfathrebu ac yn rhyngweithio gyda'r byd o'i gwmpas. Mae'r cyflwr yn effeithio ar bobl mewn gwahanol ffyrdd, gyda rhai yn byw'n annibynnol ac eraill angen cefnogaeth arbenigol gydol i hoes. Bobl yn gofyn beth sy'n heriol. It's completely our norm, wan. Mae jyst bywyd yn gyfan, jyst yn heriol, ti'n gwybod? Dyw Tom ddim yn mynychu ysgol brif ffrwd. Mae e'n derbyn i addysg mewn ysgol leol i blant ag anghenion dwys. Dyma ni yw'r bron na, ie. Ddyfodlon. O, maen nhw mor dda, mos di. Hei! Tom. Sefyll. Sefyll, mam. Na fo. O'r cychwyn cynta, mae Leian wedi bod yn awyddus i ddangos pob agwedd o'i bywyd hi a bywyd Tom, gan gynnwys cyfnodau anodd fel hyn. Does dim ffordd i Leian wybod beth yn union sy'n poeni Tom. Yr unig beth mae hi'n gallu wneud yw rhoi cysur iddo, tan i fod e'n setlo. Na bo. Na bo. Come on, then. Iawn, hwyl, Tom. Ti'n dweud ta-ta? Ta-ta. Na bo. Sos? Tom. Ni ano! Ti di gweld ni ers dalwm na fo? Nia, dwi just yn di fynd. Iawn. Iawn, champion. Ta! Ie. Yn brif, ie? Ie, absolutely. O hwnna'n anodd bore yma. Ie. A ti fel arfer mor anodd yna? Mae'n gapylia. Weithiau mae o'n sgipio i fewn o tro arall. Mae o fel ti di gweld bore yma ac ti fatha just ti'n mor helpless. Cos dwi jyst ddim yn gwybod beth y mater efo fo, ia. Dim syniad y ti? Dim syniad efo fi beth sy'n mater efo fo. A ti jyst yn gadael e wedyn yn yr ysgol, achos hwnna yw'r peth gorau ti'n neud, ie? Ia,
os oes yna rhywbeth neithio'n ffonio, cos mae'r rhai mi fynd i ffwrdd a gael mental break yn hun. Ti'n teimlo dysgwydda'n dod i lawr a ti'n rai, oce. Ond be ti'n wybod hefyd ydy, mae 3:00 yn dod i gombian a ti'n fydda, right, we got tonight to face, ia? A ti'n gwybod beth sydd y flaen di o 3:00 ymlaen. Mae jyst yn ddi-ddiwedd. Mae o'n ddi-ddiwedd, absolutely. A ti'n gwybod be, mae bobl sy'n deitha fi, a dwi'n clywed lot o bobl yn deud, os a ti'n newid yna, Sadlian, swn i yn newid y situation, swn i'n llwyr, pwy sa isio byw fel un, pwy sa isio gweld i plentyn nhw'n cael fashion meltdown cyn mynd i'r ysgol. Swn i'n newid y sefyllfa'n llwyr, ie. Ti'n teimlo rhywfaint o euogrwydd wedyn am deimlo fel yna? Absolutely, a mae gen ti'r guilt na wedyn dweud, oh my god, pam bo fi'n teimlo fatha bo fi isio newid Tom. Ond y reality ydy, pwy sa isio. Pwy sa na neb yn dewis gael plentyn fatha Tom. Neb yn dewis gael plentyn efo anghenion dwys, mor heriol, iddo fo ei hun, ia. Yng ngwas i. Dydy bywyd yma dydy o ddim yn hawdd, ac ie, dwi'n meddwl fysgyn bobl syniad. Sut mae dy fywyd i wedi newid te? Ti'n modd ers, beth mae Twm yn bron yn 10 nawr? Mae o'n 10 yn di. Dros y 10 awr diwetha, sut mae dy fywyd i wedi newid? Mae cael plentyn efo anghenion dwys yn bendant wedi difetha elfenna o mywyd i. Ie, dwi'n teimlo'n rili iog yn deud hynna. Bod o'n... Dwi'n caru Twm i'r lleiad ac yn ôl, ac swn i'n neud rhywbeth iddo fo... Dwi'n cwffio i gael y gorau iddo fo. Ond mae yna rhan o'n efo wedi fatha... Ydy newid y mywyd i mor dramatig. A ddim am y gorau. Ie, fatha... Ie, mae hynna'n rili hanodd. Mae Leian yn nyrs gymwysiedig, a thad Twm yn barafeddig sy'n gweithio oriau hir a shiftiau nos. Pan wedd Twm yn 6 oed, bu'n rhaid i Leian roi'r gorau i'w gwaith llawn amser mwyn gofalu am ei mab. Tua'r 11, gath Twm i ddiagnosis o awtistiaeth. Ie, beth sy'n mater? Pam bo chdi fel un? Dwi'n siŵr beth sy'n mater o fo. Dwi'n meddwl bod mam di cracio fo. Dwi'n meddwl bod mam di cracio fo. Hwn! Hwna! Ie! Oh my lord! It's all about the guessing game. Tra bod Twm yn yr ysgol, mae Leian yn cael y cyfle i gwrdd â'i ffrindiau sydd hefyd â phlant yn ysgol arbennig Hafodlon. Hello, ladies. Hello. Wel, dyma fo, Sean. Helo, siwr i chi. Hiya, Kim. Kim di hon. Sean, neis i gwrdd â chi. A Chloe. Hiya, Chloe, ti'n iawn, neis i gwrdd â ti. Da chi'n iawn, boys? Mae gan Caio, mab Kim, ac Ifan, mab Chloe, anghenion arbennig hefyd. Mae'r tair mam yn cyfarfod yn rheoledd i drafod eu problemau a'i heriau gwahanol ac i gefnogi ei gilydd. Mewn gair, sut fysech chi'n disgrifio bod yn rhieni i blant gydag anghenion dwys? Unig sy'n ni'n dweud. Heriol. Just absolute chaos. Awdurdodau lleol Cymru sy'n gyfrifol am ddarparu cymorth i blant anabal a'i teuluoedd. Ond mae'r gefnogaeth yna yn gallu amrywio o un sir i'r llall ac o un teulu i'r llall o fewn yr un sir. Beth yw'ch barn chi am y gefnogaeth a'r cymorth ych chi'n cael? Dio byth yn ddigon na di, so'n digon i gael, really. Ac, mae yna definitely alw. A digon fysa ydi gael jyst rhywun arall efo chdi, trwy'r adag. A'r tair yn byw yng Ngwynedd, gwasanaeth o'r enw Derwen sy'n rhoi cymorth iddyn nhw a'i plant. Mae'n bartneriaeth rhwng Cyngor Gwynedd a Bwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr, sy'n cynnwys cefnogaeth fel gweithwyr cymdeithasol, nyrsys a seibiant dros nos, neu respite. Ond yn ôl y mamau, anghyson yw'r gwasanaethau sy'n cael eu cynnig. Beth am sefyllfa Ifan, os na respite yn cael ei gynnig? Mae o'n cael sesiynau derwen, so mae'n cael support worker, ond ar y funud, mond yn ystod y gwyliau ysgol mae'n cael. Oedd o'n 2
2-hour sessions yr wythnos. 4 awr yn wythnos. Dwi wedi ffonio social worker, achos dwi angen help efo rhywbeth, a dwi dal, 2 wsos wedyn, yn disgwyl galwad yn ôl. Dwi dal heb gael. Mae'n reit frustrating, cos pwy arall sgynny ni i ffonio. Dim byd yn amharchus iddyn nhw, ond ma nhw yn mor stretched, sgynny nhw ddim y staff. Dros y 10 diwetha, mae nifer y bobl sy'n neud cais i hyfforddi fel gweithwyr cymdeithasol wedi gostwng 42%. Ac mae gan Gymru lai o weithwyr cymdeithasol nag unrhyw wlad arall yn y Deyrnas Unedig. Mae yna massive lack o social workers. Mae yna really yn. O dwi'n newid colli'n fi. Do. Hynny yw bod nhw wedi gadael y proffesiwn? Wel, dyna beth mae'n fi. O, reit, ocê. Gormod o waith. Really, in my case. Maen nhw definitely angen investio fewn i'r system, dydy, cos mae yna fwy o blant efo anghenion yn dod i'r surface, so dyw o'n mynd i nilla nag di. Na di, a mae o fatha bod mwy o blant yn dod. Ond mae'r service yn dod llai. It's just ddim yn digon. Na, ddim yn digon. Un sydd wedi gweld y twf na yn nifer y plant sy'n cael diagnosis o awtistiaeth yw'r seicolegydd clinigol ymgynghorol Dr Rebecca Williams. Mae hi wedi gweithio i Fwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr ac mae bellach yn rhedeg gwasanaeth preifat ei hun ers 2019. Mae rhieni'n gorau brwydro am bob dim. Maen nhw'n brwydro o dechrau cael asesiad, maen nhw'n brwydro i cael gwasanaeth cefnogol, ysbaid, a jyst brwydro trwy'r amser. Mae rhaid fi ddeud, dwi'n meddwl bod y system wedi torri. Mae'r staff sy'n gweithio o fewn y system yn hollol committed, ond maen nhw dan straen anferthol. Maen nhw wedi cael ei gofyn blwyddyn ar y blwyddyn, wneud fwy gyda llai. Beth yw effaith hynny wedyn ar y plentyn, ar rhieni neu rhieni sy'n edrych ar ôl y plant? Os gennych chi plentyn ella sy'n 2 oed efo anghenion rili dwys, be mae hynny'n mynd i olygu pan maen nhw'n mynd i ysgol uwchradd? Be maen nhw'n mynd i olygu pan maen nhw'n oedolyn? Mae teuluoedd efo baich mawr yn trio cefnogi phlant heb lot o adnoddau i helpu nhw. Y cymorth na pan mae rhywun yn troi'n ddeunaw neu'n troi'n oedolyn, os na ddigon ohono fe yn enwedig mewn ardal fel hon yng Ngwynedd? Na, eto. So, i'r plant anabol, mae yna cynllun trosglwyddo at y tîm oedolion. Efo plant sydd o problemau iechyd meddwl, mae yna cynllun trosglwyddo hefyd. Ond eto'r plant ella sydd awtistiaeth a anghenion sydd ynghlwm ar awtistiaeth, lle maen nhw'n mynd. Does na ddim gwasanaeth penodol rili iddyn nhw. Ac mae hynny'n ofid mae Leian, Kim a Chloe yn ei rannu. O be dwi wedi dallt gen rhieni sydd efo plant hyn, maen nhw just yn dropped. Fatha done. Fatha dos am... Frightening, dydy. Yndi mae am. Be dwi'n dweud gyna, mae just... Yndi mae just really anodd. Ti'n just meddwl ymlaen bob tro, dweud, efo bob un dim. A ti eisiau just agor iddyn nhw. Achos mae'n teimlo'n bell i ffwrdd o bosib. Yndi, ond ti'n gwybod bod o rownd y gornol hefyd, ond dydi o ddim yn bell. Ti'n gwybod bod yn dod, dweud, mae dy blant, typical children, yn mynd i gadael tŷ, prodi, gael job, fly the nest, yndi. Ond beth sy'n ddigwydd i hogia ni, da. Ac mae o'n rhywbeth dwi eisiau edrych i fewn i, mae o 8 flynedd i ffwrdd. Dwi'n teimlo, da ni angen edrych fewn ddo wan, cos os pethau ddim yn ei le, da ni angen cwffio wan, ac gwneud siŵr bod pethau yn ei lle yn barod amdani nhw. Yng Ngwynedd, lle mae Leian a Twm yn byw, mae yna 4 cartre preswyl ar gyfer oedolion gydag anghenion dysgu ychwanegol. Ond does dim yn benodol i unigolion gydag awtistiaeth. Iawn. Dyma ni te? Dyma ni. Mae Leian wedi dod i weld cartre preswyl ym mhentre Llandyrnog, Sir Ddimbych, sy'n darparu cefnogaeth arbenigol i oedolion gydag anghenion ychwanegol 24 awr y dydd. Dewch i fewn. Gret, diolch yn fawr. Dewch i fewn. Reit, croeso i uwch. Mae yna 40 o dai ar y safle hwn. Mae'r tŷ yma wedi gynllunio'n benodol ar gyfer pobl awtistig, gyda lle i 8 oedolyn ynddo.
Dyn ni yma i helpu nhw efo annibyniaeth, i wneud pethau bach fatha golchi dillad, golchi llestri, coginio, sgiliau bywyd ynda. Mae gan bob unigolyn sy'n byw yn y tŷ hwn gynllun gofal sydd wedi deilwra'n arbennig i'w anghenion. Ar hyn o bryd, mae'r ganolfan gyfan yn llawn, a does dim lle i fwy o breswylwyr. Pa mor heriol yw hi i gael lle fan hyn i rywun? Mae yna lot o bobl isio gyrru plant neu bobl nhw i fyma. Mae yna list aros i gael pobl i ddod i fewn, ond tan mae rhywun yn gadael, dyn ni methu cynnig y lle yna ynda. Un sy'n byw yma yw Joel Morgan Davies. Mae e'n 29 oed ac yn dod o Lyn Ceiriog yn Wrecsam. Dyn ni'n mynd i fynd fyny fanna i plannu. Ie, ti wedi bod yn edrych ymlaen i ddod i blannu, yndo? Ti'n di gwneud twll fel hyn, dycha? Twch fel hyn. Fel hyn? Fel hyn. Mae Joel yn byw yma ers 8 mlynedd. Mae ei le yn y cartre yn cael ei ariannu gan Fwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr a'i awdurdod lleol, sef Cyngor Wrecsam. Elin Llwyd Morgan yw mam Joel. Mae hi wedi dod i gwrdd â Leian i drafod y profiad o'i mab yn gadael hi a'i phartner Peris i ddod i fyw yma. Ia, nes to weld ti. Diolch am gyfarfod, de. Ia, chdi pa. Ia. Awn ni am banad? Ia. Dwi'n cofio meddwl, na i edrych ar ei ôl am byth giffa byw o fi am byth. Ond wrth gwrs, di hynna ddim yn realistig chwaith. Mae 10 oed gen i wan mis Mehefin, ac hynny dwi wastad i dweud, fy twm efo fi am byth. Dio ddim yn sustainable. Nw wedi gen y misod diwetha, dwi wedi cael misod heriol ofnadwy efo twm, a dwi fatha, di hynna ddim yn sustainable. So hynna pam dwi eisiau gofyn i chdi fatha, sut nes ti fyddi mynd o gwmpas i benderfynu rhoid o mewn? Be ddigwyddodd wrth fod yn hun, oedd hi ymddygiad yn gweithygu, pan nath o hitio'r teens. Dyma pryd nath o ddechrau mynd yn troi'n gas efo ni yn agresif iawn, a brifo ei hun fyd bangio i ben. Ond wedyn nath o ddechrau troi'n ni hefyd. Hynna'n anodd dydi? Yndi, ar Peris gyntaf, a pa maen nhw mor gryd yn un, mae'r adrenalin a pa maen nhw'n gwylltio. Sa nhw'n medru lladd rhywun yn hawdd bysan, ti'n gwybod? Joel, oedd hi ymddygiad o'n potentially catastrophic, achos enghraifft, oedd hi ymosod na fi ddwywaith pan ddyn ni'n car, di tynnu'n ngwallt i fel la. Oedd rhaid i rhywbeth ddigwydd, a dyna'r penderfyniad iawn. Yn amlwg, o'n i'n teimlo gen ti gymysgedd o eogrwydd, ti'n poeni amdanyn nhw, does ydi o'n setlo, gen ti'r holl deimladau yna mynd drwy dy bendi. Sut da chi a Peris yn copio fo bywyd in general wan bod Joel fewn efo hyn? Mae bywyd yn haws. Rydym smalio bod o ddim just cymryd pethau, mae just derbyn, reit, mae o'n iawn. Ond dwi wastad yn dweud ar hyn o bryd, achos dwi byth yn cymryd dim byd yn ganiataol chwaith. So bod o'n saff ac yn hapus, hynna di pwysica de, yn y bon de. Ia, mae o'n cael bywyd llawn, mae o'n gwneud gweithgaredda, mae o'n cerdded, mae o'n nofio, mae'n mynd i trampolinio, mae'n cael bywyd digon braf, ti'n Felly, Leian, beth o ti'n meddwl o'r hyn ti wedi gweld fan hyn heddi? Mae'r facilities yn arbennig, mae o'n wir yn. Ond swn i'n wedi godi go i fyny a symud o'i Gwynedd, swn i'n afori nesa. Mae o'n very mixed emotions, mae o'n reit emotional meddwl, oh my god, hyn fydda i'n gwneud mewn, bosib mewn 8 mlynedd. Ond wedyn yr ochr arall hwn ydy, mae'r rhai mi gwynebu i fyny'r ffeithiau na hynna fydd y dyfodol. So ie, mae'n anodd. Reit, dwi wedi trein y son. Yn barod i redeg ar ei ola. So mae wedi mynd. Oh my god, ti di lawr o fanna munud yma. Oh my god, Tom, ti di lawr. Di roed yna hyn o blaen. Tom? Lawr yna, wan! Reit, i ti. Dos i ti munud ma.
Hei, Tom. Mae Twm gytre o'r ysgol, ac mae Mari, gofalwr Twm, wedi dod i'r tŷ. Dwi di mama. Be ti'n gwatsiad? Be dyn ni'n gwylio? Mae Mari yn gofalu am Twm 10 awr yr wythnos, oriau sy'n cael eu hariannu gan Gyngor Gwynedd. Wir i chdi fedra i ddim emphasisio digon faint o help ydi gael Mari. Ond, i ti, dyw e ddim yn ddigon? Na. Mae yna rhyw bresier i ddeud yn di mae o ddigon i ni, ond in reality, swn i'n licio bod yna rhywun yma yn ddyddiol. Ond ydy hynna'n realistig? Na, cdi. Dydy o ddim na, cdi. A hynna beth sy'n neud o mor heriol. A dwi'n aware o hynna, ti'n gwybod? Mae Twm yn gael mynd i'r resbait a da ni'n ffodus iawn. Mae gen i'n rili da. Mae o'n gael mynd i hafan y ser. Ond yn anffodus dio ddim o'r aml a swn i'n licio. Ond hefyd, fe dith nhw dim ond... Be ti eisiau ngwasio? Fe dith nhw dim ond gweithio fo be gen i nhw. Be ti eisiau lle mae ffôn chdi? O, cau drws. Da iawn chdi. Be ti eisiau? Hafan y Ser yw'r unig ganolfan seibiant i blant yng Ngwynedd. Ac yn ôl ffigurau'r cyngor, mae'n llawn. Mae Twm yn gymwys i gael un noson bob pythefnos yno. Ydy hynny yn ddigon yn dyfarn di? Na, cdi. Swn i licio gweld Twm yn gamd yna o le unwaith yr wsos. Ac mae o wrth i fod gael mynd, a mae hynna'n gysur mawr i fi. Ond i fi, i ni gael resbait fel teulu a gael brec, sef i'n iechyd meddwl i, swn i'n licio gweld o'n gamd yna unwaith yr wsos. Nôl y mis Chwefror, nath Twm dorri'r toilet. Nath achosi i ddŵr lifo drwy sawl stafell yn y tŷ. Wedd angen seibiant bris ar leian. Oedd na resbait ar gael ar ôl y digwyddiad diweddara gyda'r floods? O rai mi wysiad 9 diwrnod i gael Twm i fewn ac yn ddiolchgar ofnadwy bod nhw wedi medru gymryd o am 2 noson, ond mae o'n yn moyn i fi bod na'n byd wedi medru cael ei gynnig pretty fatha mewn, a beth swn i'n disgrifio, mewn crisis point, ti'n gwybod? Oedd y lle ma'n socian lyb, oedd yn cysgu ar fatresi. Dwi'n meddwl bod o'n fyny i'r awdurdod edrych fwy iddo fo, ac mae eisiau fwy o lefydd felly yn cynnig resbait, cos yn amlwg beth sydd gen nhw, dydy o ddim yn ddigon. Ond y gwir amdani yw, dim ond hyn a hyn o arian sydd gan yr awdurdod lleol, a diwedd y gan yw'r geiniog. Felly, nagwe bach yn anheg neu'n afrealistig i ddisgwyl mwy o arian ar gyfer y gwasanaethau ac yr adnoddau yma? Na, dim o gwbl. Does ddim price tag ar rhoi gofal gorau i plant fatha Twm. Mae'r cyngor angen edrych lle maen nhw yn gwario pres a lle, neu cutbacks, lle maen nhw fod i wneud cutbacks, ac investio lle sydd angen investio. Dwi'n meddwl bod gen nhw insight i be mae teuluoedd fatha ni yn byw o ddydd i ddydd. Maen nhw angen gweld, a hynny pam dwi'n teimlo'n greu i wneud fatha, i rannu'n stori fi, i bobl cael gweld be di'r gwir heriau o fyw efo plant efo anghenion. Dwi'n newydd landio Gaernarfon, mae gennau gyfarfod o'n efo arweinydd Cyngor Gwynedd a rhywun o Social Services. Mae Leian yn dweud i bod wedi lleisio'i ffryderon a'i chwynion i wasanaethau cymdeithasol Cyngor Gwynedd droion am y cymorth sydd ar gael i Twm. Ar ôl i'r cyngor glywed i bod hi'n neud y rhaglen hon, nath hi dderbyn gwahoddiad i fynychu cyfarfod yn swyddfeydd y cyngor. Dwi newydd allan o'r swyddfa, a ddo lot gwell na be ni feddwl. Maen nhw'n cydnabod bod na ddiffyg staffing, a maen nhw yn actively yn trio recrwtio, so dwi'n gobeithio fydd hynna'n helpu fi a Twm. Ac ar y cyfan, oedd o reit positif, jyst gobeithio fydd pethau'n newid. Wy ni hefyd yn awyddus i gael sgwrs gyda Chyngor Gwynedd i drafod y gwasanaethau a'r adnoddau sydd ar gael i deuluoedd fel Leian a Twm. Ond na wedd yr ateb. Fe wedodd Cyngor Gwynedd wrthon ni fod staff yn gweithio'n galed i sicrhau y ddarpariaeth orau bosib i blant a phobl ifanc niwroamrywiol.
ond bod cynghorau ar draws y wlad yn parhau i fethu a chyrraedd y galw yn y maes, a bod diffyg gweithwyr cymdeithasol a gofalwyr yn rhan o'r her fawr. Mae'r cyngor yn dweud bod nhw'n cynnig seibiannau byr mewn llety arbenigol, a bod cynlluniau ar y gweill i ddatblygu mwy. Maen nhw hefyd yn dweud bod sawl math o wasanaeth ar gyfer oedolion awtistig yn y sir, gan gynnwys llety preswyl a llety gyda chefnogaeth arbenigol. Yn ôl Cyngor Gwynedd, mae'r buddsoddiad mewn gwasanaethau cymdeithasol i blant ag anghenion wedi mwy na dyblu dros y 5 mlynedd diwetha, a bydd y gyllideb yn cael ei chynyddu eto yn y flwyddyn ariannol bresennol. Fis Chwefror leni, nath Leian a Kim benderfynu dechrau podlediad am eu profiadau fel rhieni i blant ag anghenion arbennig, llais mam. Da ni'n barod lle? So croeso i penod 4, llais mam. A ni, ia, un arall. Bach o mo. Ia, da. The cat is out of the bag, Kim. Dwi wedi bod yn brysur yn ffilmio efo byd ar Bedwar Sean Jenkins. Do. Am opportunity ffantastig de i highlightio be ydi heria. Ac a gweld reality, dydy Lian hollol ddro hefyd, dydy. Ia, ac we've not shied away from that chwaith. Ia. Mae'r dyfodol yn ynychrynu, mae o wir yn. Ond dwi jyst yn gobeithio bod fi yn mynd i fod yn un o'r bobl na sy'n mynd i cwffio a neisio bod y gorau yna yn y dyfodol i. Be sy'n dy ddechryn di yn benna am y dyfodol? Be ydy'r facilities allan yna i rhywun fatha Twm? Pwy sy'n diwatch ar ôl Twm ar ôl fi farw? Sut mae Twm yn mynd i gopio heb iddo fi ar ôl fi farw? I love you. Shush.